Sarthe Bey arong arat aphan Dhonsing Bey ahin pen arta ke-ong muchot atum aphan karcho ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong, Bithung Rengthama constituency keparlo, Karbi rongsopi ahavar angkang arlo, Sarthe Bey arong along, phi phu angthun atum mate, labangso arong along, ningkan phokep soselo, lapen don thomkep sose arong arat atum aphan, labangso arong, kalana pipon nonpu anta, me-et mesen pen ajok, ansose kachingthurpon nangjilang, lapu mathaponsi, Dhonsing Bey ahemtun pen patirpiponsi Sarthe Bey arong arat atum arta ke-ong muchot mate saru sarhang atum aphan man kipipon mate karchopon kechengsi angdeng ajaimek kepamanpon. Lasonsi Dhonsing Rongpi pen lamthe kepaklangpon. Athe non malom akai, sarpi sarphu mate akesar atum arleng kejoi kali, isi pen isi akethek do, lapen porom puthi sitame kethek prekjam do lasi, lapuson abangphu bangphi atum aphan archo vek nangji mate mo bangso pirthe pen che-otekanglo pulotangte lapuson abangphu atum aphan sitame longledetpo. Atheke labangso arong ningkan phokep soselo. Labangso Sarthe Bey arong along komane ke lo kethek lapen kedanglok voreng avarsai sitame kelongdun abangphu bangphi nangdobomlo lasi arleng kesar atum aphan man kipicharli vek nangji puta rat amei pilong lamthe pachinipon. KSA Hamren Regional Committee pen kachetongdun Organizing Secretary Provenson Bey pen rat amei pilong lamthe kepaklangpon. Kechengsi kechepaduk vek nangji puta lamthe paklangpon. Athe kadokave arat atum sitame ansose koson pensi non ephrang kevangjilang arni along sitame kacherap chetodun petjima lapen bidi sore sitame kachepi seroiji aphan pusita choningri padoponthu. Lapen ke keklem kedam along sitame nangcherapdunver nangji puta lamthe paklangpon. Lasonsi alohi sarpo manpeng pen kachetongdun Chesong Terang, Parbananda Vidya Mandir Higher Secondary School Jengkha Principal, KSA Hamren Regional Committee Organizing Secretary Provenson Bey, Social Workers Arun Terang, Honghari Karbi Rong Asar Amei ameiphu Sar-ik Rongphar lapen ari sangho atum chetongdunsi ingsamjin pen bangso amei pachunpon. News Desk Report, News Headlines 24/7. Nanglitum la press akorte atum aphan nanglitum aphrangsi, nangtum pini kevang thekpon lapen labangso along nangdodun thekpon aphrangsi nangtum aphan suri suri ning asam kardom pajirlo lapen thu pini labangso kechengsi abangke ilitum la manpeng alohi sarpo kadokave nangchetong thekpon lapen kadokave labangso Sarthe Bey arong along arong asar pen nanglok riso basa pen nanglok kadokave aklimang phar kadokave nimarli kadokave an aphan tame aphrangsi neli labangso amei along nangchetong kadokave aphan tame ning aklong pen nelitum ahemtun pen, neli Dhonsing Bey ahemtun pen, kadokave atum aphan ta ning aklong pen pini labangso program nangpat chetongdun thektot choro parlo. Lasi labangso aputhak lalo nelitum ahemtun pen, nelitum hemsor pen osomar kadokave chingvaisi nelitum labangso Sarthe Bey arong along, Karbi Rongsopi Sarthe Bey arong along kosonsi pachingthurji ma pu nelitum labangso kamatha pen ke ilitum asarpi pen sarbura atum alanglitum pini kedokok ajoinesi pini nelitum tame non thelo dinglo lapen ilitum labangso arong aphan pachingthurlo. Labangso alar abangke ilitum tame alanglitum nangkanghon asonthot ilitum ta inghon nang pu pensi ilitum labangso asap savet sitame sarpi pen sarbura aphan panong pisi nelitum ahin pen nelitum hem pen pajirsi alanglitum aphan adu tame ilitum ta pajirponlo. Nanglitum labangso manpeng kechipipon mate karchopon, nanglitum la arta tong kelang ma mate koson a? Nelitum kelang abangke nelitum la sarbura pen sarpi atum aphansi nelitum langponlo labangke. Arta kedolo atum aphansi nelitum archoponlo. Lapen lapuson ke arong tin avepin na. Lasi nanglitum kopi kamatha pensi nangli ahin pen lapuson ke pipon ma? Neli message kipi kangtung ma lalo, ilitum sitame arong tin arup tin lapen ilitum Karbi Anglong arat along sitame labangson asai ilitum nangdengponlo pulote ilitum ansose ilitum akhei tame puthot kacharli pen danglok, itum choklem chodam pen kadokave pen danglok, ilitum chokri chokojo pen danglok kadokave lapuson chethan chimumponver pulote ilitum ansose ilitum Karbi akhei ta chingthurponji pusi neli ahin pen sitame pini labangso Sarthe Bey arong along pini labangso arni pen choningri padikrim. Arong asar amensi Sarthe pulo kedi? Ke Longsing Bey pulo. Longsing Bey arong. Itum kadokave pangrumpet pen don thomkep. Lason lapuson karchopon longtang nanglitum pining tong first lang ma ke mate kedamtang asengkan? Lason karcho abangke pinisi anchot ala sai son amei kedo abangke nelitum aningkanvang Rongker tarik 3 lote nelitum aningkanvang ta dolo abangke. Pada pinisi pangchengsi lang. Lason karcho abangke pinisi pangchenglo abangke.